I awor ta momento di rekreashon. Kon ta bisti bo mes p'esaki, tin algu spesialisá pa tur aktividat deportivo rekreativo i tur tambe ku debido inovashon. Rekreashon. Dia pa dia, mas hende ta realisá e importansia di hasi un deporte pa balansá e dia héktiko ku nos ta den. Na Sport Caribe, bo por sera bo mes un kolekshon personal di outfits, keds i aksesorio di marka di deporte mas stylish i trendy últimamente, ku ta e marka di Adidas. Pa e guynan, e hoodie shinishi ta kombiná perfektamente ku e shirt neon, ku ademas ta di material Climate Chill, ku ta material ku ta wanta bo kurpa cool i ta seka rapidísimo, hasiendo kada deporte un agrado den práktika. Abou e karson kolor anthraciet di Climate Cool i e anti-reflect running shoe di model Proximus. I pa komplementá henter e outfit, check out e oloshi ku tambe ta di marka Adidas. Òf kisas bo ta preferá un tracksuit mas klásiko, manera pretu ku e famoso tres strepinan blanku di Adidas. Fashion it up ku un shirt den kolor vibrante i e kedsnan di Questar Boost. Ta perfekto ku e material mesh riba su nanishi. Komo hende muhé tampoko bo lo keda na gana. Meskos di e guy, e tracksuit aki ta bello bello. Den kombinashon klásiko di pretu ku strepinan blanku di Adidas, mi favorito. Nice i konfortabel i abo tambe por opta pa kedsnan Questar Boost, ku tambe den kolor pretu kombiná ku e rosa neon. I pa ventilashon, e material mesh ariba. Pero esei no ta tur. Check out e jacket aki di material Climalite. Oh. Super, super handig. De hecho ku e jacket aki ta reversible. Es desir, ku bo por bisti di ambos banda. Un banda ta printed i otro banda ta full pretu. Bou di dje e tag fit bra ku ta e sosten nesesario pa kada deportista, ku e ultra shine tight i e kedsnan Pure 360 i bo ta ready to go. Ademas di e must-have outfits nan, Adidas tambe tin un kolekshon sublime di tasnan i carriers den diferente tamaño pa bo deporte òf pa bo travel. Sport Caribe ta situá na Emmastraat 5 i ta habrí di djaluna pa djasabra di 9:30 te 6 di atardi. Rekreashon.